yabwaze nyile zahe. Unadisi, yekandza yatsengeleye mwanamshe yabwaze nyile zahe. Ngono, ngono, ngono. Yaani mwanamshe nisa bwaze nyile, ye malaika wotrawa. Ye malaika uka hule. Mwanamshe yabwaze nyile, ndayike kadjutsengelea. Iyo nde mana pvoko wadzadze hatru wadjuwe hadisi iyo. O wadzadze hatru wadjuwa e hadisi iyo, wo eka weshoka nde Fatiha, wo ufanya, mnambereshe. Ili ndjo hamba ze habari za Ndadjala basi. E wadzadze hatru, eka weshoka, ngaritowe Fatiha, e wo ufanya. Wamba, nambeze mrenge ze leso mdje, udesha disi. Nambeze mrenge ze leso. Nambeze mrenge ze leso. Nambeze mrenge ze leso. Hauka ngwadjuwa uka, eka e dua ngwaomba uka kadjabaze nyile, e ndayika kana humtsengelea. Eka ngwaomba we dua, wewe kudjabaze nyile, e ndayika kana hutsengelea. E ndayika kana, malaika kwana hutsengelea. Kwana wamba amina uhaho dju, kwana hutsengelea waboshele amina. Yapvo lazima eka ngwandzo ndrongo ndjema, malaika watsengelea, lazima ubeze nyile. Ngona disi, iso, iyo miongoni mwe ladha mwe furaha bwana sho hatru. Contraire, nyi ukusudi mbuwaze nyile. Eka mwono mndru mdjeni ngudjo, nyi ukusudi mbuwa. Ili mwonese uka hari pvala ze nyile zahanyu mtriya perruque. Hari pvala ze nyile zahanyu mtriya léger. Hari pvala ze nyile zahanyu mtriya tsidji dalao la léger. Ze nyile zahanyu hari zisihi ya masinga, zitrilwa dalao za léger. Ngona disi, ngono. Nyi ukusudi. Badala uka upveze ubaye. Apvo isha pvwalo mndru, eka ngawe daho nawe, tsha kapvatsi tabu. Bo ufu eka ngawe daho mimi mndru mangweni sa ntsobaya, yo kapvatsi tabu. E malaika ngwadjo udja kapvatsi tabu, ze neema ngwadjo udja. Eka ngawe daho ne mndru maho dahoni. Yo kapvatsi tabu ngodjo djuwa, ubuweze nyile usoni mwe mndru maho kapvatsi tabu. Ho dahoni, husoni mwe mndru maho ngodjo djuwa ubuweze nyile ho dahoni. Sha eka ngamwandzo mfanye dua, ngamwandzo mwombe ndrongo, ngamwandzo e malaika wadje, lazima upvezo baya. Mbi mndru mshe, mndru maho, ka mndru maho, ngarandzo riombe dua, mi malaika wadja mpvezo ni baya, upvezo baya, e malaika wadjo hudja. Ngudjo disa, sha contraire. Contraire wanawashe ngwabuwao ze nyile mndru aonese mndru, waonese uka pvala hakaza perruque sha itswa, au pvala hatriya dalao sha itswa, au pvala hatriya tsidjindi sha itswa, hata kwatsubwa ze nyile basi, she ze nyile zibulwa, e zifuba zibulwa, hata mndru ngushangayo ngono Facebook mndru yakaulolwa, ala sali hosoni mwa wandru, e mabele piya yabulwa, yaani, yahalwa, hama mndru huzo mikatasini ya oshindoni sha volovolo, yaani, hata ya valeur kaitsi. Yate valeur kaitsi hata mi ntswelewa. Mwanamshe ulolwa ndizo ala sali, habuwa she fuba piya, mabele yabulwa piya yalembeleya, nga uhama mikatasini ya huzo ho shindoni, ngala unafiki na utwabiya mbi na undadjale. Mndru alembeza basi abuwa piya aleleza, apvo tsi basi watirwa mafoto, wapibiliye Facebook, mndru yawone ze twabiya mbi izo, mwanamshe akantsi abuwa piya she fuba ya dzubu ija, tsabo wanaume wakaza ze kofa za bismillah wakantsi wonao, wanu kono haya. Kweli wanu walo mkata ndadjale, tsabo wandru waume, tsabo wandru waume hao wakaza ze kofa za bismillah, hata udjo hangale kofa bismillah ila, huyono yandzihwe bismillahir rahmanir, tsi bure zangamiza wandru, ye kofa ila ikaziwa bismillahir rahmanir rahim, yandzihwa na sura ya kamili, inna a'tainaka al-kawthar fasalli li rabbika wanhar, hakalanti ze mndru mshe, ho usoni mwa wandru ngutirwa mafoto, ngufilmewa, wandru wakantsi pvala habuwewe madjindrini yala piya, ye milima ila haibuwa piya, haitsambaza hama mndru huzo mikatasini ya ho shindoni sha volovolo. Ye, ye, hama mndru, hama polo, hama ngo za mapolo zihuziwao, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim wa atubu ilayhi. Bismillah, narindjiye e ndadjale hazalwa dje bo watukufu, attachez vos ceintures, bismillah, attachement, aya. Namtriye ceinture, Mwenyezi Mungu arihifadhwi ne le fitina la ndadjale, Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Namwambe amina, bismillah, ngarindjiyao. Ndadjale, bo ndadjale. E hazalwa dje ndadjale. Ndadjale, handani hozalwa hahe, ngarivumbuwao hadithi ya Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wasallam, yarengwa ni Imamu Ahmad, oharimwa eshiyo shambwao Musnad. E ndadjale harende dje bo watukufu, namwishiye ze habari bo watukufu ndadjale. E hadithi inu ya nda Mtrume swallallahu alayhi wasallam ngurelezo eza husu ndadjale. Hadithi yarengwa ni Imamu Ahmad. Esheleye eka mndru hauzisiwa e dalili ngiyo nda, eze dalili ngizo nda, ye dhwaifu, ye swahihi, ye livre, ye tsi livre, mradi udjo iho yadjo kauzamba. Naam. Harimwa hadithi yarengwa ni Imamu Ahmad, harimwa eshiyo shambwao Musnad, ndo mahala randisao ze habari zaho mzalo ha ndadjale, ili après ridjo hudja apvo ridje riwone ezadunga apvo no wanazioni, enamna ndadjale yazalwa nezaka humhundra. Mtrume swallallahu alayhi wasallam ngurambiyo ukana يمكث أبو دجال 30، وأم الدجال 30 سنة بدون ولد. Eya mwando Mtrume hamba uka ndadjale ngudjofanya, au hafanya, mbaba yaza ndadjale, le père de Dajjal, Et la mère de Dajjal, wafanya maha 30, 30 ans, raha wedjazaya. Mbaba wa Dajjal halola mdzadze wakahudja wazaye Dajjal, harimwa mdji wambwao As-Samiriya, watukufu mdjini ho Samiriya. As-Samiriya unu mdji udjihundrao harimwa yentsi ya Palestine, ikao apvasa inu emayahudi warenge ze plasi izo wafanya emidji yambwao Tel Aviv. As-Samiriya yo midji yahe ntsi ya Palestine, emayahudi warenge za nvuu, wafanya nyumba zahao, wadjifanyiliya ntsi yahao, wadjifanyiya État yahao, wawaha ye capitale yahao, mahala apvasa ngeparwao Tel Aviv, wafanya iho, basi ngapvo mdji ulo iho wadoparwa As-Samiriya. Mdji uwo wakati uwo udoparwa As-Samiriya. Ye mbaba woyi yakahudja yazaye Dajjal halola emdrumshe woyi wafanya 30 ans pvwatsina uzaya. Halafu mtrume ngwelezo 30 ans pvwatsina uzaya. C'est pas grossesse, c'est pas 30 ans de grossesse, non. 30 ans avant de trouver un enfant. 30 ans avant de trouver un enfant. C'est pas 30 ans de grossesse. Non. Yaani, tsi maha 30 ya grossesse. Non. Wafanya maha 30 rasa kwapara mwana. Raha kwadjazaya, wapvitsi 30 ans kwadjaka wazaya. Mtrume salama ngwelezo e hadisi iyo, ritimize hadisi iyo randzi, ngeni mwelezeni eza Dajjal adjoka ufanya apvo yazalwa. Naam. Baanda yapvo Mtrume sallallahu alayhi wa sallam amendeni, thumma, baanda yapvo, yuladu lahum ghulaman. Baanda yapvo nguzalwa, ngwadjo uzaliwa e mwana uwo, au wazaliwa e mwana uwo, a'war, le dzitso ledzima liroha ntsongwe. Yaani Dajjal e matso yo mayili, ledzima la gauche lipvangulwa. Yaani li classewa, hama mbe ndru yaremwa pasi. Baanda yapvo, wandru wanu ngwadjo hudja wazaye woyi mndru wambwa Dajjal. A'war. Baanda yapvo ye a'war woyi, adhar, Mtrume haeleza ukana ngudjo dhuru owamzaya raha no wafaidisha. Dajjal atsodhuru mahe, atsodhuru owamzaya raha na uwafaidisha. Par rapport asaidie owamzaya, be atsoka sababu owamzaya wa parise problème. Haizo e mwana woyi Dajjal akaudja zalwa a'war, le dzitso ledzima la gauche lipvangulwa. Ye ledzima gauche, yaani le yeux gauche, c'est hama mndru harumwa pasi. Hama mna pièce, ko hama mna pièce wa mapesa yapvangulwa, ye gauche, ipvangulwa, prr, djau. Yapvo litso baziha lipvangulwa djau, prr. Halafu ledzima lahe droite liroha ntsongwe. Ntsongwe dja, hama mna boule, liroha hama mna boule djau, mna boule mtiti. Yapvo e matso mayili ngauna problème. Sha ledzima lipvangulwa, litso balwa, ledzima liheya mna boule basi, lirohe mna ntsongwe uwe basi. Yo nde namna Dajjal ye matso yahe. Mfikiri msamwelewa ze habari. Shetwani Ibilisa uwo ye matso yahe yo mayili ngayo e contraire yahatru sisi. Dajjal ledzima lipvangulwa, litsoremwa mna pasi libalwa, ledzima liroha mna ntsa, mna ntsongwe basi, yambwa a'war, mna ntsongwe basi, Dajjal. Sha Ibilisa, shetwani, we matso yahe ngayo contraire. Sisi matso yahatru yabuha djau, shetwani Ibilisa, we matso yahe yahimi djau. Shetwani, ye matso yahahe yahimi djau. Yatsohima djau. Sisi yalala djau, ye matso yahatru yabuha djau. Sha shetwani, ye matso yahe yahimi djau. Dajjal, uwo ledzima lipvangulwa, ledzima liroha mna ntsongwe. Na izo, woyi Dajjal woyi, pvo yahadja yakauzalwa Dajjal, Mtrume salama ngwelezo ukana, tanamu ainahu wala yanamu qalba. Woyi Dajjal woyi, eka hasa hazalwa, ye ulala hasiuha he matso, hauka ledzima lipvangulwa, ledzima liroha ntsongwe, apvo ledzima ndilo yaonao nde ntsongwe, nguono ledzima ntsongwe, Dajjal ntsongwe. Halafu apvo yaonao Dajjal lila, tanamu ainahu, ye matso yahe yo ulala hasiuha, wala yanamu qalbu, she roho yahe kalala. Dajjal e roho yahe kasiuha. Be sho haba ye matso yalala, she ka ngorongowa ye nguisho izo wambao. Ngawe pvala haina ndrongo djoko ufanya ye nguhuono. Dajjal, ngudjo baya le dzitso la ntsongwe lila, yalale, na lila labaziwa djau, yabaye, yalale, yasiuhe, ye usiuha he le dzitso, she roho yahe kasiuha. Dajjal kasiuha he roho yahahe. Apvala lala be matso ngurepoze, yasiuha. Sha ngodjo rongowa nguisho izo wambao. Izo ufanyao ye nguono izo ufanyao. Izo udisa we, na pvala pvale dzitso, ngudjo pvala, sha nguono ezipviro pvala pia, nguziono, Dajjal. Baanda yapvo, woyi Dajjal, أبوه طويل ضرب اللحم. Mbaba udjo kahudja yazaye Dajjal woyi, mbaba udjo kauzaya Dajjal woyi, tsi hale pvanu ridjo kauone namna adjo kauzalwa. طويل, ye mle. Yaani se, ye mle swafi. طويل, ye mle. Tsi basi yena nyama yindji. Ye nyama yahahe yilembeleya. Ye mbaba yakauzaya Dajjal, ye mle, yaani mle ndrongo za 5 mètres za kamili, au 8 mètres za kamili, c'est pas 1 mètre, yaani plus 5 mètres, 10 mètres, ye mle, mbaba yakauzaya Dajjal, ye mle swafi, mle 2 mètres, au c'est plus 4 au 5 mètres mle, ولحم طويل, ngena nyama yindji yalembeleya. Yaani, mabele yahe yalembeleya, mbaba wa Dajjal, mabele, mbaba wa Dajjal, yaani, ye nyama yahe mabele ngiyo nde yilembeleya. Halafu hundjau, masalan ye nyama hundjau yilembeleya. Pvo mbadju ye nyama yahe mba yidzubu yilembeleya. Ho makapvwani ye nyama yahe makapvwa ngiyo nkuu yidzubu yilembeleya. Yaani, eziungo zahahe nyama zitsolembeleya, lembeleya hama miturazi. Ye nyama yahe mbaba udjo kahudja yazaye Dajjal, yena nyama nkunku yalembeleya, ne mabele yahe mahu mahu nyama yilembeleya, ye mba ngapvo nyama nkunku pvo mbadju yilembeleya, hundjau makapvwani, ye nyama makapvwani ngiyo nkunku yilembeleya, yaani eziungo zahe nyama yalembeleya, lembeleya, woyi mbaba udjo yazaye, woyi mndru wambwa Dajjal. Yapvo msamwelewa enyama iyo, ili nimnikeni mna exemple mtiti, ntsudjoletsa, ili neleze namna Dajjal azalwao. Yaani, woyi, ye namna ni mna exemple tsola nda wala wanawashe wadungo pvaa zila jupe zambwao mode mbelembe. Nidona mode mbelembe. Yaani mode mbelembe. Pvwatru mama wapvayao mode, hiro mode mbelembe. Yaani ana jupe bole, be atsoenda renge makasi, akate kate, asikate mirazi. Trrr, trrr, trrr. Halafu eka ngwendo upepvo udja, ze mbelembe zo ndo mbelembe, mbelembe, he. Ze mbelembe zila zo ndo mbelembe, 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 ze mbelembe zila zo ndo djuha, he. Yapvo le mada ila, ilembela, nyama yahe ilembela, lembela, hama ndo wanawashe wala, walona ze jupe za pasula, pasula, zikambwa mode mbelembe. Ngapvo wala pvo ko upasua nkado ndzima basi, ila pvo mndru djuwe jupe, kedja mnga ngutsorida ipasua nkado ndzima, ila hambwa mode rideau, mode rideau. Yaani, jupe, sha katsupasua mbelembe, sha ngupasua ndzima, randzi pvo mndru djuho ntsini hula ipasua hata ihe pvanu djau, ile ka ngwendo ya dobuwa o mndru kamili, yeonesa uka pvala hatriya rideau. Kutsona ko rideau, ika mndru hata rideau, pvo ka pvahanu pvadze mndru akobuwa djau. Pvo wafanya ndrini ngapvo rideau, rideau. Halafu mndru buwa nkado ndzima dja mndru andjia. Pvo wafanya ye mustakera, wandzo undjie, ye rideau. Kutsona ko pvo tsobulwa pvahanu pvadzima. Ile maundi yatsidjo ndjia, lwadisao. Halafu pvo bulwa pvadzima, halafu ka mndru ngubayo, mndru abaya djau. Wadisa ikatio, mndru habaya djau, ka mndru ngwandzo andjie. Ko ila rideau, mndru abuwa ye mode rideau, ili mndru adjo ndjia, harimwa hula andzo andjie. Halafu ila rideau. Halafu ngapvo wanawashe pvoko, ye magauni yahao ze jupe zahao, wende wafanya ila mode yambwao mode rideau. Yaani ngupasua nkado ndzima randzi pvo ntsima mndru djuwa hata ihe yapvo dju pvanu, ila mode rideau, shele ka mndru ngwandzo andjie atsidjo tabiha, ye rideau isa ilekeziwa, ye place yahayo, ye mode rideau. Yaani Mwenyezi Mungu arihifadhwi, ili rindjie rione ze habari za woyi Dajjal, ntswandza niletse nukta iyo, ili rione Dajjal ngudjo yazalwa, Mungu arihifadhwi neze mode rideau. Wangamia, Mungu arihifadhwi. Narendele. Hayizo, woyi mbaba wa Dajjal, woyi mbaba wa Dajjal, ye nyama hahe msamwelewa enamna iyo, كأن أنفه منقار, ye mbuwa yahahe hama msonko wa nkuhu ilao mba hindru, yaani منقار. Udona, hama nkuhu, udona nkuhu le coq, yaani. C'est pas le coq ki urondo wa lari, non, c'est pas le coq ki urondo wa lari, yaani ye hanywa. Ye mbuwa yahahe, ye mbuwa ya woyi, yonde, ye mbuwa yahe mbaba yakahudja yazaye Dajjal, ye mbaba yakahudja yazaye Dajjal, e mbuwa yahahe, mpuwa yahe, bole hama msonko wa nkuhu. Hama uri ndo msonko, ndo na nkuhu ile ko ndo rema msonko, msonko ule nkuhu, ile nkuhu ile poulet, tsi djitini ana ile ko rema tu, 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 ando rema hila, basi ye mbuwa ya mbaba Dajjal yonde yitsongoha hama nkuhu. Hama ndo msonko wa nkuhu. Naam, narendele. Baanda yapvo mdzadze wa Dajjal ili riwone apvasa inu hasa ngurendodje, hasa ngudjo yazaye. Woyi mdzadze wanda djale وأمه فرضخية اللحم، yani سمينة. Mdzadze wanda djale yakahudja yazaye nda djale, ye mnene swafi, halafu ye nyama yahahe yo yindji swafi, yani, yibwabwarinyiha, yani, nyama nkuu, nkuu, nkuu ya lembeleya. Mnene, nge mnene gros, ye mnene, halafu ye nyama yahahe iroha zipvandre, zipvandre, yani, apvanu ndjao, ipvandre sha nyama, ipvandre sha nyama, ipvandre sha nyama, pvanu ndjao, ngapvo ipvandre sha nyama, apvo mhono, ipvandre sha nyama, pvanu ndjao, ngena ipvandre sha nyama, ipvandre sha nyama, ho dingoni, ipvandre sha nyama, yani, eziungo zahe zitsodja zipvandre za nyama. Ye mdzadze woyi yakahudja yazaye nda djale, eziungo zahahe ye mnene, halafu zizimbi zidjaya zipvandre, zipvandre, zipvandre za nyama. Zidjaya zipvandre, zipvandre za nyama. Woyi ndo yi mndru wambwa nda djale. Baanda pvo ngaridjoka hudja apvasa ridje riwone bo watukufu woyi nda djale ba ngudjo yazalwa, Mwenyezi Mungu arihifadhwi na nda djale. Woyi nda djale enamna yakaundjia ya ho mbani ha mdzadze hahe. Ehandjiadje woyi nda djale. Nda djale namna yakaundjia ho mbani ha mdzadze hahe, handani mdzadze hahe, mbaba hahe, ngwao harimwa owandru wakaudo abudia mbe. Ngapvo wandru ye Banu Israila wado abudia mbe. Nda djale hazalwa kabla ya Mtrume Musa. Nda djale hazalwa kabla, apvasa risa ritimize hadithi, roho harimwa hadithi, ngarinjio harimwa emaelezo yaho wanazioni apvasa harimwa eziyo. Ye hadithi ya Mtrume risa ritimize, apva ngarinjio namna wanazioni welezao, omahala yazalwa no wakati ne ze ndrongoo pia na. Hayizo woyi nda djale hazalwa avant ya prophète Musa. She mitrume wadja avant, wo wandjuo ka ngapvo mndru udjoka uparwa nda djale udjoka hudja. Wadomba Mungu yawahifadhwi na nda djale. Wadomba Mwenyezi Mungu yawahifadhwi ne mndru uparwa nda djale. Wadomba dua, wewomba ze dua Mungu yawahifadhwi na nda djale. Sha wakati ora kadjadja, sha wadomba ondro hauka ngapvo mndru udjoka hudja uparwa nda djale. Halafu idja, itsodja, riziki idje irihundru ka ngudjoka hudja harimwa ummati Muhammad, tsibaki, nde zama zinu rilo nizo za mwiso zinu, ndapvo nda djale udjoka hudja. Hayizo apvo hazalwa avant Mtrume Musa. Halafu, enamna yakahudja owamzaya wako harimwa wandru wado abudia mbe, ngapvo wandru wado abudia mbe, yani abadatul baqara, wado abudia mbe, hama nde namna oho wahindi wakodo abudia mbe, owahindi wo abudia mbe, wo ustehi mbe, ye mbe nge pvira, wo ushumu hata ye mbe kayinya, wo itowa le kodjo pvala, wo ushumu warendedje, hayizo, mbaba wa nda djale, na mdzadze nda djale, enamna wakaya wado abudia mbe, pvahe shetwani, handjia pvo hari, Ibilisa, hatriya nvu owandru wako yapvo, no mdjini ho Asamiriya, wakaudo abudia ye mbe iyo, ye mbe iyo ido abudiwa, ilekeziwa, mbe na fidjo, ilekeziwa, wakaudo abudia, shetwani watriya ze nvu, ne ze ndrongoo izo pia. Pvahe woyi nda djale mbaba hahe, ewakati emwana yakaundjia, nda djale, mbaba yakaudja zaye nda djale, eka ngulalo na mdzadze wa nda djale, ye ulala naye owakati yalona ze règles zahe. Nda djale, mbaba yakauza nda djale, wakati alalao na mtrumshe wahe ule, akaudja zaye nda djale, asilala na waye wakati alona ze hidhwi ne ze nkudi zahahe. Ye humdjami wakati alona ze nkudi zila, woyi mbaba akaudja zaye nda djale. Pvahe shetwani Ibilisa, ye uprofite, handjia pvo hari, halala na mdzadze wa nda djale. Shetwani Ibilisa, hakaudunga, ye djami pvahe, ndaye ne mbaba yakaudja zaye nda djale, Ibilisa, hakaupvira pvo hari pvala, wanazioni ngweleza harimwa eziyo zinu, harimwa eziyo, wakauprofite, wendja pvala, ye djami, yelala na mdzadze, udjoka udja zaye nda djale. Hayizo, yapvo emani ne sperme yakaudja izaye nda djale, itsanganyiha zo mbili. Nde yahe mbaba uzayo nda djale, ne ya Ibilisa shetwani. Zitsanganyiha zo mbili. Hauka owakati mwana yakaundjia, haundriha ngena ze règles zahe. Utsidjo shangaya huzisa uka, eyo ukiri, yo ukiri. Uzise madoktori ngwadjo hambia, uka mwanamshe ulona ze nkudi zahahe, utsidjo fikiri uka pveka djurenga grossesse ba ngena ze nkudi, yo ukiri ndro. Ndrongoo za udoktori izo muzidjuwa, alhamdulillah. Mwanamshe ulona ze nkudi zahe, ke mani ndji ye sperme ndjia, ye mwana udjo andjia ndro. Mwanamshe udjo hakana règles, ze règles zidja tsena. Hakana grossesse, mwanamshe ngudjo djuwa ke muhamili ngena grossesse, na pvala ze règles ngazidja. Na pvala nge muhamili, nguroho règles, nguroho nkudi, na pvala nge muhamili. Utsidjo shangaya, yo ukiri, wanadamu ngwao différence. Tsi pia, sha yo ukiri, yani ngapvo wandru pvoko yo ukiri, ngapvo wandru pvoko yo ukiri, ngena ze règles zahe, mwana handjia, na pvala ngena règles, yo udju. Ne Mnyezi Mungu haziya oharimwa Usilamu, mdru atsilale ne mdrumshe wahe, handjia pvala, eke mdrumshe ngena ze règles zahe. Usilamu iharaza, haram, ho mndru ndjiya ye ndziya ila, eke mwanamshe nguroho damu, mwanamshe asilawe damu ila, holala naye ndziya ila, Mwenyezi Mungu hamba harimwa ye Kur'ani ukana, ويسألونك في المحيض، ويسألونك في المحيض, ngwadjo huzisa e mwanamshe ulo na ze nkudi zahe ze règles, ritsofanya djedje, قل هو أذى. Wambiye uka wo ushamfu na twabiya mbi, فاعتزلوا النساء في المحيض, mtsilale na mwanamshe kangena ze nkudi zila. Ngodjo mkome pvo, djo mkome hunu, djipvi wo mkome, kapvatsina, hondjiya pvala, utsindjiye pvala, mpaka e mwanamshe wola hayele, yake tohara. Ngandzo uziye, yayele, yakaye tohara.